نبدا بالاسئلة. انا بدي ابدا قبل هدول، بدي استغل كم دائما الواحد بده يستغل. بدي ابدا انا باول سؤال مع انه مش مكتوب. انت touched a bit لما حكيت لنا عن ال customer care والمواضيع هاي. احكوا لنا عن تجربتكم الثلاثة specifically اكثر، يعني zoom على ال customer care. وفي نوعين طبعا، في customer care انت you're handling ال fulfillment او النعنع على رايك، وفي اصلا انت مسؤول عن البضاعة مثل اللي عم تنقل له، مثل ماركة VIP والباقي. فلاي حد انت تمشي مع ال customer care؟ وين بصير ال hand off؟ وين بتسلم لصاحب البضاعة اصلا؟ يعني عشان ما يضيع ال client بالرجلين بين اللي عم بنقل البضاعة وبين صاحب البضاعة. نحن نحن كارامكس، فنعطي example مثلا على سوق وسام هون، اذا عملنا اول ما نيجي نعمل pick up للبضاعه، okay، لتتسلم الشحنة، it's under our customer care. فشو بيصير معه هو؟ بيجي زبون بيشكي عنده، بقول لك انه مثلا example انه هاي الشحنة مثلا تاخرت لسبب ما، فللتاخير هذا وسام بده يجي يحكي معي انا، okay. So from the time the goods are in our position till it gets delivered. هلا تنساش كمان في بضاعة بتتخزن عندي، فهي بتتخزن على اوقات، يعني في بضاعة بتقعد عندي مثلا شهر شهرين وثلاثة. فدام ما دام هاي الشحنات او هاي البضاعة موجودة عندي بالمخزن تبعي، انا مسؤول عنها، مع انها لسه ال order الزبون ما طلبها، okay، فمسؤول عنها from a security point of view. اذا صار فيها اي شيء، بضاعة كسر، اذا في insurance، ضياع and so forth، مسؤوليتي من end to end. So to the same point اللي حكاها اياد، ال customer expects a perfect order من البداية للنهايه، وال customer بيتعامل معك اذا if they buy on souq.com، بالنسبة لهم انا شاري من souq.com، مش شاري من سلة، مش مشكلة ارامكس انه ضيعوها، مشكلة سوق. فكل complaints اللي على ارامكس بتيجي عندنا. So we're doing your customer support for the most part. So we really have to make sure to support the customer من البداية للنهايه، و customer service starts قبل ما يرن عليك تليفون. Customer service تبدا من اول ما يجي على ال site تبعك، انه الرقم موجود، ال trust information موجوده، ال return policy موجوده، كل الشغلات اللي حكى عنها اياد، that all really starts from the beginning all the way until the order is fulfilled. وحتى post order, what we call post order. So if there's any issue بال order، في return، في مشكلة فيها، في اي شيء غلط، هذا برضه كله جزء من ال customer care. And if you don't have good customer care, you will completely fail in e-commerce. The best example اللي هم بجوز يعني عالميا number one in customer service is Zappos.com. بعرفش تسمعوا Zappos.com. So Zappos.com is known globally for their customer service across all sectors. And they pick up the phone every time you call them، بيجاوبوا على اي سؤال. يعني ال CS team ما عنده اي، ما في اي شيء رابطه انه يحل مشكلة الزبون شو ما كانت تكون، ما في budget، ما في call time، ما في الى اخره. The key is customer satisfaction, and I think that's the key for anybody being in business اللي عنده end users is customer satisfaction. النقطة هذه في غاية الأهمية وتزيد أهميتها أكثر لنا إحنا كمستخدمين عرب. الناس متعودة تقارنك بالسوق العادي، فمتوقعين الطلب يجي بسرعة وغيرها من الأمور. زابوس قدروا يستحوذ عليهم من قبل أمازون لأنه تميزوا بهالنقطة هذه. أمازون كان يعرض نفس البضائع اللي يعرضها زابوس، تميزوا بال customer support مو بال product listing أو ال website وجماله زي ما تفضل أخونا. الموضوع ان هذه النقطة ممكن تتحول من انها مهمة عادية الى انها تكون competitive advantage لك انت. يعني ممكن انت ما يكون عندك موقع جميل جدا، لكن عندك customer support ممتاز، فيتحول الى selling point لك. ال customers في البداية بيكونون معصبين، بعدين بيتحولون مع الرد عليهم وكذا الى customers راضين او happy customers، وهذول هم انت اللي محتاج انك تحافظ عليهم. الشيء الوحيد اللي دائما نعاني منه او اللي يعانون منه اغلب المتسوقين العرب ان احيانا ما يلقوا الرد اصلا عليه. حتى احيانا تكون الشحنة مثلا ما وصلت او ما يكون لها طريق، لكن ما الشيء اللي فعلا يخلي ال customer لا يرضى ابدا انك ما ترد عليه، حتى لو تقول شحنه ترى بتتاخر يعني. بهالشكل بتخسر ال customer وتخسر يمكن اهم ميزة عندك online store. شغال هذا المايك؟ صوت واضح؟ سؤال ثاني للشباب، في سؤال ثاني لارامكس عن ليش اخترتوا نيويورك لخدمة Shop and Ship ك hub؟ لانه بقول لك apparently عم بدفعوا ضرائب شيء هيك. هذا سأل السؤال بده يكون زبون Shop and Ship يعني عتيق. اسمه؟ مين؟ عطا. شوف نحن اقول لك ليش نحن historically ارامكس موجودين كنا بنيويورك، okay؟ وبعدين من ناحية flights ورحلات للعالم ولل Middle East، في frequent flights out of نيويورك، يعني ك main airport. بالنسبة لل you're right about الضريبة، ال taxes، بس مثلا بيجوا بيقولوا لنا لا ليه ما تحطوا مثلا ال warehouse تبعكم بدلاوير؟ okay، دلاوير is tax free، ما بتدفع عليها taxes. بس ما هو اذا بدي اعمل انا warehouse بدلاوير، بدي اشحن البضاعة لنيويورك لاشحن لك اياها على ال airlines من JFK، فانت بهال 7% رح توفر، بتوفر taxes راح ادفعك اياهم ب transportation بامريكا. okay، ثالثا نحن كنا عم نفكر seriously ننقل هذا ال warehouse، بس بعدين ما بتعرف انت يوم في احتمال نيجي ننقل على منطقة ما فيها taxes زي اوريغون، ويوم بيوم وليلة يصير فيها taxes، شو استفدنا؟ And this happened، يعني في ولايات بامريكا ما كان فيها taxes and then overnight they became taxable. فهذا هو السبب اللي عندنا warehouse بنيويورك. في سؤال ثاني لل Call of Duty خلينا نسميها cash on delivery، عم بسال generally بجوز ارامكس اكثر على final destination cash on delivery، عم بسال عن اذا عم بتعانوا من نسبه احتيال fraud بال cash on delivery، وحدا بطلب بس توصل بطل يدفع. سؤال مهم. مش fraud ك fraud، في ناس بيطلبوا بتيجي عندهم اول شيء اكبر مشكلة عندنا اياها انه تيجي نحن معظم الدليفري تبعتنا بنحكي مع الزبون قبل ما نعمل الدليفري، بنحكي معه على التليفون. المشكلة بتصير عندنا الشحنة، مثلا شحنه طالعه من دبي رايحة على الرياض او رايحة على مكة، نحكي مع بس توصل الشحنة عندنا على ال warehouse تبعنا بجده، بنحكي مع الزبون بمكة انه في لك شحنه، ما بجاوبنا. نحكي مرة ومرتين وثلاث ما بنجاوب. هلا طبعا مين بيعاني فيها؟ السوق مثلا بيعاني فيها، فبنضطر نرجع الشحنة وين؟ على دبي، وانه ما هذا الزبون ما بعد 3 attempts ما جاوبنا. بصير في fraud انه بيجي مثلا مرات نحن بنوصل عند الزبون بيجي بيقول لنا والله بطلت بدي اياها، بتصير بس قليل جدا، مش مشكلة كبيرة. So COD is يعني it's a privilege. احنا we like to think of COD as a privilege لل buyer. موجودة بتسهل الخدمة، بس في قوانين، في policies in place that really protect against abuse من ال buyers، انه ما حدا بضل يستغل الخدمة and to really not fulfill their end of the deal. فانه يعني دائما في عندنا قوانين to prevent against that, but really it's a very important part of the business. وما في اي شيء تقدر تعمله في الدنيا ما في risk، وال risk بال COD انه في عندك buyers next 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 و all of a sudden انه اشترى ال order. هذا risk، يعني it's an acceptable part of the risk that we have to address, but it's a really core part of the business. زي ما حكى اياد، يعني COD is a big part of the business, and if you want to do e-commerce in the Middle East you have to accept cash as a payment method. ال conversion بعدين يعني ممكن اول واحد يبغى يجرب اصلا اول مرة منك، لما يتاكد انك انت you are delivering what you see what you get، بيبدا بعدها يحول لك الكترونيا. وهذا فعلا ملاحظ. خلاص الحاجز النفسي تم تجاوزه، فهذه بعد one good point في ال COD. Interesting. بدي اعمل follow up question عليها اذا البايع طلعت فيها. هل في قد ايه ممكن تحسبوا نسبه اللي بيبدا شغال انا اللي بيبدا cash on delivery بعدين converts ل electronic payment؟ انا I don't have the numbers. So from our data, I mean, the majority of users مثلا في market زي الامارات كان في نسبة ال COD كثير عالية جدا. بس we see over time, over the years with the business عم بتقل. Like, so the percentage of COD orders is going down over time. And we believe this is indicative انه ال buyers, ال repeat buyers, they're opting in to pay with credit cards more and more often. فانه it's يعني كنا نحكي ب trust issues, people don't trust to give their credit cards to the service, to the site. So once you get past that، بيتعاملوا معك اول مرة بيشتروا ب COD، ثاني مرة credit card transaction is actually more easier for them. وبالنسبة لسوق .com and بالنسبة لارامكس I imagine as well, it's cheaper to pay for the buyer electronically. So there's a small fee tacked onto a COD order because of the added risk, but because of the added cost, right? There's added costs on Aramex to pick up the money and deliver it to us. So like that cost, we pass it on to the buyer. So they use it as a mechanism إنه يبدوا إنه يبلشوا يتعاملوا معنا. Once there's that trust, they definitely opt in for more electronic, different electronic payment methods which are easier, such as credit card. حلو. فاللي بده يبدا يعني ممكن اذا حاسس انه صوتي واضح، اللي بده يبدا حاسس انه ممكن يكون في challenge انه حدا يشتري عن طريق شيء electronic، عندنا cash on delivery بنبدا فيها، بنبدا نبني ال trust، بعدين we move on. طيب، اذا في سؤال بيقول اذا انا شريت بضاعة من امريكا وشحنتها للاردن عن طريق ارامكس او هذا، حكيت انت على شيء شبيه اللي هو ال return policy. هلا ال return policy انتم يعني you syndicate، انت بتحملها من امازون ولا هاي؟ اذا حدا بده يرجع بضاعة في تلف او في هذا. لا، هلا شوف، بال Shop and Ship انت شاري بضاعة زي كانك عايش بامريكا، لان انت ال address تبعك موجود بامريكا. فاللي عم بيصير انه في بضاعة بتوصل لعندنا، بتوصل للزبون هون ما عجبته ومش عياسه، شو بنعمل؟ احنا عندنا special rates for returns. يعني بيجي زبون بيرجع عليه ارامكس بيقول انا هاي الشحنة بدي اشحنها لامريكا، لانه Shop and Ship ولانه بضاعة مش عاجبني مثلا او ما عجبتني، فعنده special، عندنا special e-commerce rates لل returns، بنشحنها من امريكا. طبعا بال box نفسها في return slips. So as soon as the shipment gets to the US, you can put it through the post, through UPS or postal system، وبتصير domestic shipment ببلاش. So that's what happens. طيب، السؤال اللي بعده غريب انه بدون اسم، بس يعني حلو السؤال، بده شوي to tap into ال actual cash process بال e-commerce، ما غطيناهاش somehow. كاش بال COD يعني قصدك؟ بشكل هو حاط بشكل عام. Well, the payment عم تصير online او through payment online. The cash on COD, basically what happens is that نحن بنروح للزبون، بنلم منه حق البضاعة وحق الشحن، وعندنا agreements مثلا مع ال supply، مع ال e-commerce site، سوق او سكر او ماركت VIP as an example، whereby بنتفق معهم انه بكل مثلا مرة بالاسبوع او مرتين بالاسبوع بنعمل credit لل account تبعهم بالمصاري اللي لميناها من الزباين. It's a simple process. في عندنا سؤال عن shopping through mobile. I'm assuming انه mobile interface لل e-commerce sites، ففي حدا فيكم عنده تعليق على الموضوع؟ So there's definitely a trend that's moving towards mobile. People open their emails on mobile phones more than any other device, especially with people that have smartphones. So احنا we see for our Deal of the Day business, a huge percentage of the emails that are sent on a daily basis to get people to actually buy the products are open on a mobile device. So enabling the buyer to click a button and make the purchase on a mobile device, there's a huge advantage. يعني إشي كتير مهم. So the challenges with mobile are the same challenges with the payment methods, with the payment providers in the region. So if you want to make a payment using a mobile device, it is not as straightforward, except for COD. COD is the one that you can actually do on a mobile device. Otherwise, it's extremely difficult to actually accept payment on the mobile device, but there's definitely a huge opportunity for it. We're working on the mobile app. We already have the classifieds app out on the mobile device. You can go download that online, and then you can we'll be releasing the mobile app pretty soon. But there's definitely huge potential for mobile, especially for comparison and for the impulse shopping. Like, that's a huge market for that. على غرار ال f-commerce، نفس الشيء، طلع شيء اسمه ال m-commerce، ال mobile commerce، وبداوا الناس يتكلمون عن الموضوع وابحاث كثيرة قاعدة تجرى عن الموضوع. اول ما طلع الايباد، اكثر الناس صار لعابهم بالموضوع اللي هم اصحاب المتاجر الالكترونية. الان صار عندنا شفرة يصير. Customer experience عظيمة جدا. How can we leverage on that؟ نخلي الناس تشتري اكثر اونلاين. الان ال penetration عالي جدا على الموبايل من ناحية الناس قامت تشتري اجهزة زي كذا، ففي shift الان، المواقع الكبيرة تنزل app زي ما تفضل سوق دوت كوم عندهم، وفي ناس كثير الان قاعدين tap into this new area. هذا بيزيد ال penetration في النهاية. انا صار معي experience. مين جديد راح على Apple Store؟ طيب، هلا اول شيء بالعاده، الو، هيك واضح؟ Okay. بالعادة جديد صار في مع الموظفين اللي بيكونوا ب Apple في جهاز بيعمل عليه swipe لل credit card تبعك، وبيعمل بالباركود على الجهاز على الشيء اللي شريته، وبطبع لك اياه، ببعث لك على الايميل الفاتورة، يا اما بقول لك بتحب اطبع لك اياها، بروح على ال printer قريبه وبطبع لك اياها. فبعد ما بتخلص الشراء هلا جديد عمالهم بيقولوا لك انه في app تروح تنزله عن iTunes، تفوت تقول انا بدي اشتري هيك هيك هيك، تسحب حالك بتروح على الرف بال Apple Store، تضربها بالباركود، تحمل الغرض تبعك، طبعا نازل ال credit card تبعك كل شيء، تحمل الغرض تسحب حالك وتطلع، ما بتحكي مع حدا، ما خلص بس تحمل غراضك وبتضل طالع، الا اذا بدك كيس يعني بتحكي ساعتها مع الموظف بتقول له بدي كيس، غير هيك تحمل اغراضك وبتضل طالع، كل الفulfillment صارت وامورك. محمد ابراهيم بعده هون سال سؤال موجود؟ حدا بيعرفه؟ اياد حب يحكي معه بعد. okay، في سؤال عن ال e-commerce sites، بقول شو مواصفات ال e-commerce site الناجح؟ اذا في tips and tricks. طلع اسرار. اعطينا some tips. So a successful e-commerce site يعني by far has buyers. Like, that's the bottom line, right? ما راح تكون ناجح ك e-commerce site إذا ما عندك buyers, if you don't have the reach. So that's really the key. So in order to get the buyers, you gotta have supply. So you have to have the right selection, the right inventory that people want to buy. And everything else is just filler. يعني كل شيء ثاني بال e-commerce، يعني كل المعاناة وال payment يعني هذا كله it's the bare expectation. It's the bare minimum. It's what everybody expects. They expect to be able to pay you. They expect to receive their shipment. They expect to be able to return it. فإذا أنت بتعمل return policy وعندك كل ال payment methods، هذا يعني أقل ما أنت بتقدر توفره للزبون تاعك. فإذا عن جد بدك تنجح بدك تميز حالك إنه يكون عندك the right supply that people are interested in, and the right set of services that you can actually fulfill. So having the inventory is one thing, having the buyers is another thing, being able to fulfill on that service is the third element to that. And fulfillment, يعني as we can see, يعني شفتوا كل المشوار اللي اخذته هالصندوق تتوصل من point A ل point B, right? So قبل ما طلعت هاي ال box من امازون، يعني كان في بجوز process قدها واطول منها مليون مرة توصلت امازون to begin with. او بعد ما اجى ال buyer واشترى، like it's really complicated. So being able to fulfill from point A to point B, that's the key. So having the right supply, having the buyers, and being able to fulfill to those buyers. That's really a winning formula لأن هذول كلهم حيصيروا repeat buyers. And having repeat buyers in any business, that really puts you on top. انت كنت ب eBay صح؟ يعني ال website يعني ال look and feel تبع eBay is more functional than يعني انه يكون site مبهر ك look and feel. انت بالاخير بدك توصل ل site يؤدي لك الغرض. طيب، في سؤال عن برضه لارامكس. Based on your experience, would you recommend، انت حكيت slide عن ال free zones و non free zones بال stocking وبال hub هذا، هو عم بسال عن advantages و disadvantages ل each. يعني ال advantage تبع ال free zone، اذا بدك تبيع بضاعة على regional basis you should stock، وبدك تخزن البضاعة بدك تخزنها في منطقة حره. مثلا اعطيك example، معظم ال e-commerce sites اللي عم تخزن هلا مثلا بجبل علي لانها free zone، ما لاجي مش رح تيجي تتخزن بضاعة بالاردن تجيبها مثلا من ايطاليا تخزنها بتدفع عليها جمارك بالاردن، وبعدين يصير تاخذ order ات لناس قاعدين بالسعودية، ما انت دفعت جمركها بالاردن already دافع عليها 15%، بعدين لما تروح على السعودية تدفع عليها كمان 5%، You're talking about 20, 30, 40% in customs. فالمنطق اذا عارف اذا ال main market تبعك الخليج، بتخزن ال free zone environment بدبي، بتصير تطلع شحنات من دبي للخليج وتصير تدفع جمارك لل destination، ما تدفعها بال free zone. So, just to add to that, so يعني what Iyad described was optimizing for cost, optimizing to ensure انه you're the business, you have a healthy business, which is absolutely critical. في نقطة كثير مهمة برضه الواحد لازم يفكر فيها، انه you have to optimize for the buyer experience, right? So if you want to do business بالأردن or if you want to do business بالسعودية أو بالكويت، المنطق انه يكون بضاعتك في اقرب مكان ممكن من point A ل point B, right؟ لانه you want to make sure that you can deliver to the buyer as quickly and as fast as possible. That's really a critical aspect of where you should. هلا في اعطيكم كمان example، مثلا السوق السعودي سوق كبير جدا، ففي عندنا e-commerce sites بخزنوا بجبل علي بال free zone ليلبوا طلبات الخليج، بخزنوا كمان بالسعوديه، بيدفعوا جمارك، بخزنوا بضاعه كمان بالسعوديه ليقدر يعمل overnight delivery within Saudi. ف depends, it's a volume issue. سؤال ضراب بيسأل عن ال e-commerce specifically لل digital products، stock images، graphics، software، اشياء زي هيك. بيقول في huge demand عليه، عم طلعوا هيك موضوع specifically لل Arabic content او Arabic هاي. في لك اي comment؟ في نقص كبير جدا في سالفه ال images تحديدا. المصمم بيعرف كيف المصمم يعاني اذا بغى يبغى صوره شخص عربي يشتريها بال high quality او high resolution. ما في ولا احد سبق انه حاول انه يستثمر المصورين الموجودين الان والثوره اللي قاعده تصير في التصوير والكاميرات الرقميه. في professionals كثار، لكن ما جاء احد ينظم العمليه هذه، يحطها في platform فعليه ويبدا يستخدم ال crowdsourcing في انه يجيب الناس هذول، يتيح لهم المنصه هذه. فال market موجود، لكن ما احد untapped. Untapped market. طيب يلا، opportunity اللي سال عم بنكش على. طيب، عم بيسالوا هذا السؤال تي presentations رح تكون على ال site، رح نقدر ناخذ منها copies؟ هي الثلاث presentations حتكون موجوده للكل. لا، مش بس. جمالون، جمالون team، ممنوع الحديث. ركزوا هون معانا. طيب. Again، هذا سؤال مكرر عن ال fulfillment. في سؤال عن what is the difference between e-commerce, network marketing and direct selling. مين مهتم بهذا؟ مين سأل السؤال؟ Google it. انا ما بعرف. وصلت. فداء بتقول لك، وين فداء؟ فداء بتقول لك لا، مرات بتروح على امازون وبتطلب بقول لك out of stock. Yeah، لازم أجاوب. هو ما بقول لك out of stock، اللي بقول لك هي it might happen, but it will tell you it's out of stock, wait for another 6 weeks. Okay، بس مش بقول لك انه، يعني مش بقول لك out of stock وخلص. Exactly. طيب، وفي انسأل اسئله كثير عن بضاعه ما وصلت وكيف نلحقها، وانت غطيتها، بس يعني مسؤول سؤال مكرر. بس في سؤال، اذا وصلت البضاعه مرتين، what do we do؟ مرتين؟ مرتين؟ يعني طالب من امازون قميص يوصلك، عم تقول لي غطرش على السؤال انت. Do the right thing. غطش على البضاعة. لا، وصلت مرتين صحتين على قلب زبون، شو؟ بسأل، الخط مش كثير واضح، للحصول على الثقة كيف بتاخذوا ال certificate لل payments والشغلات هاي، ولا بس تعتمدوا على PayPal؟ ولا كيف تاخذوا ثقة لل I'm assuming هيك trusted payments عندكم؟ So there's an application process. There are different providers, the payment providers. كل واحد عنده, like, everybody has their own process. If you want to accept credit cards, there's a process you have to go through to accept credit cards. PayPal account is pretty easy to get, بس في مشاكل يعني متعلقة فيه. Cash on delivery، تحكي مع إياد، ترتب معاه deal و he will allow you to accept cash on delivery. So with different payment methods, there's different processes that you go through. يعني depending on how much compliance you want, if there's different certificates you can get, PCI compliance إلى آخره, depending on what you want to do with that data that you're storing, هذا كله بيعتبر ب privacy information, ب credit card numbers. في كتير payment methods ما بتتطلب انك تدخل بكل التعقيدات هذه وبسهلوا لك الطريقة. فيعني it's not a so just being able to get a merchant account with a bank and to prove انه you can actually accept payment وقد ايه بعطوك limit، هذا هو اصعب. You have to be a real business and can prove that. That's really the key. جواد، لبست النظارة وشلحت النظارة ومش عارف اقرا خطك. بدي اقراه حرفيا. هل سنشهد في المستقبل القريب ردة على ال social commerce بعد ان يلاحظ الناس ان لا خصوصية بعد اليوم ويطلب العودة الى النظام السابق، i.e. the end of anonymous surfing may well be the death of social commerce. Do you agree or not? If we cross the line, the red line, yes. لكن اذا كان الموضوع كله فيه الشخص نفسه هو اللي بيختار وش ينشر وش ما ينشر، what he will gonna tweet or what he will gonna recommend, people are الناس تحب تساعد بعض. الناس تحب، اذا احد جرب اكتب في تويتر انا طالع اشتري سيارة معينة وشوف ردود الناس. الناس تحب تساعد، تحب تقترح لك، اذا كان انت نفسك اقدمت على الشيء. بالضبط. هلا انت بتعمل فيسبوك ولا جوجل بلس، خلاص it's not yours، ال control صار عند الثانيين. نرجع لنفس نوعية المعلومة اللي انت فيك تشاركها الناس. انت بتسال الناس وش بشتري مثلا، ما رايكم في ال brand الفلاني، اشتري A or brand A or B. It's not عم يقولون critical information that will ruin your privacy. لكن وين المشكلة؟ المشكلة اذا نشرت هذه بدون طواعية منك. انت والله كنت تفكر في الموضوع هذا بينك وبين نفسك او نشرته في موقع معين، والموقع هذا نشره في حساباتك بدون اذنك، هنا they cross the line and this is the هنا صار في اشكالية. لكن ما دام الموضوع كله محض اختيارك والموضوع تحت تصرفك، الموضوع يكون اقل وطأة. طيب، سؤال ثاني. هلا احنا عم نحاول نحط شوي context للحديث. احنا اليوم قاعدين يعني اغلب الجمهور زي ما سالتوهم اغلبكم انه شو اهتماماتكم، في جزء كبير بده يبدا e-commerce business. شو محل الاردن بهذا اللي عماله بيصير بال e-commerce؟ هل احنا منتجين؟ هل احنا facilitators؟ هل احنا engineers behind ال fulfillment model على نعنع تبعتك؟ هل وين محلنا وشو ممكن نسوي عشان نستفيد اذا في شيء نستفيد منه؟ انا I think the fact انه في عندنا سوق وسكر وماركه VIP وشركات زي صاحبنا علاء جملون، these are all Jordanian startups. يضل يحكي. يضل يحكي. These are all Jordanian startups and these are big e-commerce sites. So I think يعني that is taken. يعني معروف انه الاردن when it comes to ideas creation و development و content، Aramex is the leader بالعالم العربي and numbers prove that. يعني I'm not, this is not something that من عالم عم بحكي. Can e-commerce be bigger in Jordan? E-commerce can be bigger in Jordan, but the market بالاردن مش كثير كبير. يعني احنا عندنا عدد سكاننا شي 7 مليون، ال per capita income بالاردن is not very high compared بالسعوديه. شايفين قديش؟ 24 25 مليون بالسعوديه، per capita income is much higher. بقطر فيها يمكن مليونين بس per capita income تبعهم is like 60 70,000، هلا رح يصير 70,000 دولار. Okay, ف I think we should focus on our core is the talent that we have here is amazing. Even if you look at the people who are developing e-commerce sites بالخليج وحتى بالغرب، a lot of these people are Jordanians. Okay, طلعوا من هون، راحوا اشتغلوا and they became they're creative. So we need to focus on the talent issue and on the development and ideas creation. And don't reinvent. Like، ما في داعي الواحد يروح يبني e-commerce site من اوله لاخره. يعني في technology موجوده، في platforms موجوده. So if you want to sell something, Souq is a platform that you can use to sell on. ما في داعي تبني site كامل و payment كامل، تمشي بكل هذا ال process. So if you're interested in selling، في platforms موجودة بتمكن لك كل الشغلات هذه where you can focus on your core business, which is selling. If you have a unique idea، يعني في كثير technologies that should help in getting set up and being able to sell online and being able to put your products online. I think Iyad is right. Export talent. I think that's what Jordan really has to offer. يعني جامعات زي الأميرة سمية وغيرها وغيراتها، يعني these are all good universities graduating really good talent put to proper use with the proper training for the proper environment on real world examples, like we can definitely produce technology, if you will, and that technology can be e-commerce technology. الموضوع فعلا زي ما ختم فيه ال presentation، e-commerce in Middle East is challenging. It's not an easy thing. نحتاج مبادرات كثيرة تطلع. We need to يصير في زي الثورة في الموضوع. عشان على اساس الناس تبدا زنقه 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 زنقه، على اساس الناس كلها تبدا تعرض اونلاين وتشتري اونلاين ويصير في حراك في الموضوع هذا. الموضوع مو سهل فعلا، محتاجين ناس يعني technical people، customer support، في logistics وال fulfillment، في جميع اللي هو التخصصات وال areas. طيب، بدي انهي بهيك، تعطونا final statement، نصيحه، كلمه، شغله من كل حدا فيكم، بس to address the audience. اللي حاب يبدا ال e-commerce venture الخاصة فيه او التجربة التجارة الالكترونية اللي يبغى يبداها، يبدا صغير، بعد ذلك يكبر، يركز على niche معين ثم يتوسع. يجرب اصلا هل هو فعلا في ال right direction او لا، ويفهم بالضبط ال processes كلها. الشباب شاركونا بال top selling items في سوق وفي ارامكس، وهذه تقريبا هي الشائعة. ركز على الاشياء وتخصص، ومن هناك انطلق. One word, focus. Whatever it is that you decide to do, just focus on one thing and do it right. ما تشتت حالك مليون شغله. And focus on what the value you're gonna add. يعني if you want to sell, focus on selling, not building technology. If you want to build technology, build platforms, build platforms, don't sell. Focus. أنا بالنسبة لي I think e-commerce is it's very nice, it's beautiful. بعدين ال potential تبع ال e-commerce بالعالم العربي is going to be massive for the next 2 to 5 years down the road. And we know there's a lot of investors and there's a lot of capital that is coming into this part of the world to invest in e-commerce sites. But it's an opportunity, I think. And then Aramex كشركة, we're ready to support all these new initiatives in our time, in value, and in making sure that the dreams of whoever wants to come up and set up an e-commerce site is actually met. بدي كمان اكمل على point وسام. Again، لكم انا من جنب بال lean model. هلا ال lean startup بقول لكم focus، learn، speed، لفوا بيناتهم دائما. Focus تخليك، speed عشان ما تضيع ال resources تبعتك وانت عمالك ماخذ راحتك بهذا ال focus، و learn، تعلم كل شيء، حاول افهم هذا ال customer تبعك شو بده قبل ما توصل، بعد ما توصل للي شو بده اياه هذا ال customer، then start scaling. زي ما حكى لنا مازن، تخصص، امسك لك segment معين، ما في داعي هلا تكون كل شيء تبع كل الناس، ركز لك على item. اخذنا اليوم يعني كثير بدنا نشكر سوا الثلاثة speakers اللي اعطونا يعني كثير information، في جزء منها انا مش عارف ليش حكيتوها، بس يعني فنشكر سوا مازن ووسام واياد. بدي اشكركم لانه قعدتوا معنا لليوم للساعة 9 بعمان TT ايش 23، هاي 23. ان شاء الله تكونوا معنا بعمان TT الجايين. يعطيكم العافية وتصبحوا على خير. Should be quick, otherwise. موجود عندك. Thank you. لا.